Kí ni ìràwọ̀ rẹ sọ nípa health ẹ lọ́jọ́ tòní? Àkókò wo gangan ló dára pọ̀ fún ẹ láti fi ṣe prayer tàdúrà ẹ máa tètè tẹ́wọ́ gbà? Apá bo ló dára pọ̀ fún ẹ láti kọrí ṣíṣe prayer lọ́jọ́ tòní tó ṣe pé lè tún lè ràn ẹ́ lọ́wọ́ láti jẹ́ gbogbo nǹkan tó ń fẹ́ kó tó ẹ lọ́wọ́. Bẹ́ẹ̀ sì ni apá bo gangan náà lórí ti lè wọlé tọ̀ ẹ́ wá lọ́jọ́ ti tòní tí ń ṣọjọ́ Tuesday August 11 ọdún 2026 ìtawà náà yìí. Ẹ̀yin tẹ́ ń wò mí ẹ share fídíò yìí ẹ pín kó jẹ́ àǹfààní fọ́pọ̀lọpọ̀ ènìyàn. Ẹ sì má gbàgbé láti follow kẹ́sì subscribe torí ẹni tó bá ṣe bẹ́ẹ̀ òun lọ́lọ́gbọ́n òun la mọ̀ye látàrí pé ojoojúmọ́ báyìí la ń drop irúfẹ́ fídíò báyìí lójoojúmọ́ kó máa jẹ́ òlú àtàǹfààní fún gbogbo wa pátápátá. Oníràwọ̀ iná tó kàrán yan Harry stabil láàrin March 21 sí April 20 kó sí rẹpẹtẹ lọ́jọ́ tòní ara yín á jí pépé ṣùgbọ́n tẹ bá stress ara yín ju bó ṣe ẹ lọ àwọn nǹkan tó dàbí spinal cord ó lè fẹ́ máa ròyìn lọ́jọ́ tòní o. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín tẹ bá gbé nǹkan tó wúwo ju bó ṣe ẹ lọ lọ́jọ́ tòní ó lè fẹ́ jẹ́ kí àwọn bíi apá àbí àwọn bíi àyà àbí àwọn bíi ẹ̀yìn kó fẹ́ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ kíyèsára púpọ̀ ẹ gbọ́dọ̀ gbọ́ nǹkan tó dàbí ṣọ́ọ̀kì rẹpẹtẹ lọ́jọ́ tòní ẹ kíyèsára púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Tí èèyàn bá sọ̀rọ̀ bákan rí dájú pé ẹ jẹ́ kó affect yín ní mind ju bó ṣe ẹ lọ torí ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín kọ́ lè ṣọ́ọ̀kì bákan lọ́jọ́ tòní ṣọ́ọ̀kì yẹn sì lè affect ẹ ó ti yín díẹ̀ lọ́jọ́ tòní kẹ́ kíyèsára. Aago kan kù ṣẹ́jú mẹ́wàá ní òru gànjọ́ sí aago méjì kù ṣẹ́jú mẹ́wàá ní òru gànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí South West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ ìpè alámọ̀ Taurus tàbí láàrin April 21 sí May 20 ọjọ́ yìí ọjọ́ tó ṣe é pé ó ṣeé ṣe kí ìlera ara yín jí pépé ṣùgbọ́n ẹni tó ṣe é pé kó dàbí ìgbà pẹ́ kí n tọ́jú ìlera ara yín dáadáa ó ṣeé ṣe kẹfẹ́ nìkan tó jọmọ́ ikọ́ ni kàtá ni tàbí kẹ̀ kí àyà fẹ́ máa dàbí ìgbà pé ó ń dùn yín látara ìrònú àròjù lọ́jọ́ tòní. Ẹ̀yin tẹ́ bá ń ronú ẹ rí dájú pé kí èsàrà ẹ má ronú àròjù rárá lọ́jọ́ tòní kó má bàa affect health yín. Bẹ́ẹ̀ sì ni àwọn nǹkan tó bá dàbí nǹkan tó tutù ju bó ṣe ẹ lọ ẹ jìnnà sí ní mímu lọ́jọ́ tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni àyíká bí tó bá dàbí gbà pé tí pọ̀ sí ju ẹ jìnnà sí náà pẹ̀lú. Aago 4 kù ṣẹ́jú 15 ní òru gànjọ́ sí aago 5 kù ṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ aláwàdà Gemini tàbí láàrin May 21 sí June 21 púpọ̀ ní yín lọ́jọ́ tòní. Ìlera ara yín á jí pépé ṣùgbọ́n tí stress bá pọ̀ díẹ̀ lénìí apá lè fẹ́ máa ròyìn bẹ́ẹ̀ sì ni mímí yín gan lè fẹ́ rí bákan náà sì rí ọ̀wọ́n ọwọ́ lè fẹ́ máa ròyìn bóyá ẹ̀yin tẹ́ ń táìpù dáadáa lọ́jọ́ tòní àbẹ́yìn tẹ́ ń kọ́ṣẹ́ dáadáa lọ́jọ́ tòní ẹ jìnnà sí stress àti ṣe ju bó ṣe yẹ lọ. Bẹ́ẹ̀ sì ni yìí tí ò gbọ́dọ̀ pọ̀ jù bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ gbọ́dọ̀ fa smoke sí mú ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní kẹ́kẹ́ sára. Aago 3 kù ṣẹ́jú 15 ní òru gànjọ́ sí aago 4 kù ṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ó sì ṣeé ṣe kẹ́rẹ́ àǹfààní àtòrí látàpá bẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ mi agbára cancer tàbí láàrin June 22 sí July 22 ọjọ́ yìí púpọ̀ ní tẹ́bà kíyèsára pẹ̀lú bẹ́ẹ̀ ṣe máa jẹun ẹwọ́ ṣe gbogbo ẹja yẹn kó má bàa gbé yín lọ́nà fún tẹ́ bá ń jẹun lọ́wọ́. Bákan náà sì rí ẹ rí dájú pé ẹ tọrùn kọ̀dọ̀rọ̀ sẹ́gbẹ́ kan ju bó ṣe yẹ lọ kọ́rùn má bàa ròyìn ẹ sì gbẹ́rù tó wojù sí jìkà kéjìká má bàa máa ròyìn lọ́jọ́ tòní. Gbogbo nǹkan tó lè affect èjìká yín ọrùn yín ni ọ̀nà fún yín ni ẹ kí sàrúpọ̀ lé lórí lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ má rojú àròjù bó ṣe yẹ lọ kó má bàa bí kí oyin fẹ́ há díẹ̀ lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ kí sára aago 2 kù ṣẹ́jú 15 lóru gànjọ́ sí aago 3 kù ṣẹ́jú 15 lóru gànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣeé ṣe kẹ́rẹ́ àǹfààní àtòrí láti bẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ iná tó gbóná rí líò tàbí láàrin July 23 sí August 22 púpọ̀ ní lọ́jọ́ tòní. Orí fífọ́ díẹ̀ lè fẹ́ wáyé ṣùgbọ́n kò ní dàbí alára ìlera ara yín àti ẹ̀jí pépé dáadáa lọ́jọ́ tòní tó rárá yín máa yá gágá lọ́jọ́ tòní. Àwọn nǹkan tó wá kọ̀ dàbí ìgbà pò ti wà lára yín tẹ́lẹ̀ bóyá ẹ ti ń sìkì tẹ́lẹ̀ lè fẹ́ bí kí orí fífọ́ tún jẹyọ lọ́jọ́ ti tòní díẹ̀. Ẹ má jẹ nǹkan tó bá le ju bó ṣe yẹ lọ kí párì má máa bá ròyìn púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Bákan náà sì rí ẹ gbọ́dọ̀ gbé nǹkan tó wúwo sórí yín tàbí wá fi ọpọlọ máa ronú ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní kẹ́kẹ́ sàrú pọ̀ lọ́jọ́ tòní. Aago 1 kù ṣẹ́jú 10 ní òru gànjọ́ sí aago 2 kù ṣẹ́jú 10 ní òru gànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá East dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ ìpè funfun Virgo tàbí láàrin August 23 sí September 22 ó ṣeé ṣe kẹfẹ́ wíìkì bákan lọ́jọ́ tòní kó dàbí ìgbà pé immune system yín dàbí ìgbà pé wíìkì bákan lè fẹ́ ní low physical battery lọ́jọ́ tòní kó dàbí ìgbà pé kẹ́kọ̀ọ́ tí ẹ máa sùn kẹfẹ́ máa ṣèrẹ̀wẹ̀sì kára yín má yá gágá láti iṣẹ́ dáadáa tó lọ́jọ́ tòní. Ẹ rí dájú pé prevent gbogbo nǹkan tó lè cause sickness fún yín gbogbo nǹkan tó dàbí pé yóò tútù ní ẹ̀fọn ń jẹyàn ní abá nǹkan tó lè cause sickness ẹ rí dájú pé jìnnà sí lọ́jọ́ tòní. Tára yín bá ń béèrè fún kẹ́ sùn ẹ má fọ́ọ̀sì láti ṣe nǹkan kíkan ẹ sùn ló ti dára yẹn tẹ́ bá ti sùn tẹ́ bá máa padà jí ara yín máa padà nà dáadáa lọ́jọ́ tòní. Aago 4 kù ṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 5 kù ṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South West dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ má rí mi fín Libra tàbí láàrin September 23 sí October 22 púpọ̀ ní yín lọ́jọ́ ti tòní. Ó ṣeé ṣe káwọn nǹkan tó dàbí jẹ̀díjẹ̀dí kó fẹ́ jọba nínú ara yín lọ́jọ́ tòní díẹ̀ o pàápàá yín tó ṣe pẹ́ ti láìkì ṣúgà jù àwọn nǹkan tó dùn lẹ́yìn nífẹ̀ẹ́ sí láti máa jẹ àwọn nǹkan bí ẹ̀bà bí ráìsì
bí iṣu gbogbo nǹkan tó jọmọ́ carbohydrate food lẹ́ máa ń jẹ jù ní best food yín ẹ ké sára lọ́jọ́ tòní o àwọn nǹkan tó dàbí jẹ̀díjẹ̀dí lè fẹ́ wáyé lọ́jọ́ tòní bákan náà sì rèé ó ṣeé ṣe kí àwọn nǹkan bí òtútù náà fẹ́ mú yín tẹ́ bá expose ara yín sótútù jù bó ṣe yẹ lọ bákan náà sì rèé mumi dáadáa lọ́jọ́ tòní kómi lè flush gbogbo nǹkan tó dàbí ṣúgà yẹn jáde kúrò lára yín bẹ́ẹ̀ sì ni kẹ́ máa wulẹ̀ jẹ oúnjẹ tó jẹ́ carbohydrate rẹpẹtẹ lọ́jọ́ ti tòní aago 5 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 6 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí àpá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó yìí ṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí láti bẹ̀yẹn náà oníràwọ̀ omi tútù Scorpio tàbí láàrin October 23 sí November 22 ọjọ́ yìí ọjọ́ tó ṣe pé púpọ̀ nù yín ó ṣeé ṣe kí ẹ fẹ́ láwọn nǹkan tó jọ mọ́ joint pain tẹ́ bá ti stress ara yín ju bó ṣe yẹ lọ orúnkún lè máa ròyìn ìgúnpá lè máa ròyìn àwọn joint lè máa ròyìn lọ́jọ́ tòní tẹ́ bá wá tún wá expose ara yín sótútù eléyìí tún máa tún fẹ́ jẹ́ kó lé kẹ̀ǹkà ẹ jìnnà sí pé kẹfọn máa jẹ yín tẹ́fọn bá jẹ yín ó ṣeé ṣe kí bẹ́ẹ̀ lé pàǹpọ̀ ó sì fẹ́ fa malaria fún yín lọ́jọ́ tòní bẹ́ẹ̀ sì ni ara yín máa wà sensitive bákan skin yín máa wà sensitive ó ṣeé ṣe kí nǹkan kékeré kó fẹ́ dàpà sí yín lára lọ́jọ́ tòní ó sì dára púpọ̀ kẹ́ ṣe exercise dáadáa lọ́jọ́ ti tòní torí ìlera ara yín kẹ́ kíyèsára aago 5 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 6 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí Southwest dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún oníràwọ̀ inú àtùpà Sagittarius tàbí láàrin November 23 sí December 22 ọjọ́ ìjọyọ̀ tó ṣe é pé púpọ̀ nù yín àwọn nǹkan bíi ìdí ríro ìbàràdì ríro lè fẹ́ wáyé lọ́jọ́ tòní ọwọ́ ẹ̀yìn ọwọ́ ìsàlẹ̀ yín lè fẹ́ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ ti tòní ẹ lè fẹ́ ní lower back pain tàbí hip pain lọ́jọ́ tòní bẹ́ẹ̀ sì ni ẹsẹ̀ lè fẹ́ máa ròyìn lọ́jọ́ tòní èyí tó jáàjù tó dára jù náà ní pé ẹ gbọ́dọ̀ jókòó pẹ́ ẹ gbọ́dọ̀ dúró pẹ́ ẹ gbọ́dọ̀ ṣe exercise dáadáa eléyìí máa ràn yín lọ́wọ́ dáadáa lénìí aago 6 kù 20 ìṣẹ́jú ní ìdájí sí aago 7 kù 20 ìṣẹ́jú láàárọ̀ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí apá yìí sì dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún oníràwọ̀ eruku Capricorn tàbí láàrin December 23 sí January 19 ọ̀pọ̀ nù yín ó ṣeé ṣe lọ́jọ́ tòní kí ẹ fẹ́ nídìí láti mọmi dáadáa torí pé kí gbẹ̀yìn lè rọ̀ ni o ẹ lè fẹ́ ní nǹkan bíi jẹ̀díjẹ̀dí rẹpẹtẹ lọ́jọ́ tòní akọ jẹ̀dí lè fẹ́ mọ́ pọ̀lọpọ̀ ọ̀tá yín lọ́jọ́ tòní pàápàá yín tó ṣe é pẹ́ tí ń nọ́ọ̀sì ẹ̀ tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀ ẹ lè rí nǹkan bíi ìgbẹ́ ẹ̀jẹ̀ lọ́jọ́ tòní tẹ́ bá kíyèsára pẹ̀lú health yín ẹ sì jìnnà sí gbogbo nǹkan tó lè fa STD pátápátá tàbí infection pátápátá lọ́jọ́ tòní kẹ́ kíyèsára púpọ̀ ẹ mumi dáadáa lọ́jọ́ tòní bẹ́ẹ̀ sì rí dájú pé ẹ take care health yín tẹ́ bá dàbí gbà pé ẹ ní nǹkan bí àìlera tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀ kó má bàa búrẹ́kẹ́ lọ́jọ́ tòní aago 12 lórúkànjọ́ sí aago 1 lórúkànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ oníbìínú Aquarius tàbí láàrin January 20 sí February 18 púpọ̀ nù yín lọ́jọ́ tòní ó ṣeé ṣe kẹ́ need láti mọmi dáadáa láti lè flush gbogbo kidney stone yín dáadáa lọ́jọ́ ti tòní bẹ́ẹ̀ sì lọ́pọ̀lọpọ̀ yín nǹkan tó jọmọ́ lower back pain lè wáyé fún ọ̀pọ̀lọpọ̀ lọ́jọ́ tòní bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ lè fẹ́ ní nǹkan bíi skin rashes sára lè fẹ́ máa jẹ oúnjẹ púpọ̀ lọ́jọ́ ti tòní ẹ má jẹ oúnjẹ tó ṣe é pé wọ́n ti fi chemical preserve ayé ẹ̀ dáadáa sì ni ẹ gbọ́dọ̀ jẹ oúnjẹ tó fresh kẹ́sìmọ́mi tó pọ̀ dáadáa lọ́jọ́ tòní ló dára aago 2 kù ìṣẹ́jú 15 ní òrùkànjọ́ sí aago 3 kù ìṣẹ́jú 15 lórùkànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí apá west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣe kẹfẹ́ àǹfààní àtòrí láti bẹ̀yẹn náà oníràwọ̀ omi tí kì í ro Pisces tàbí láàrin February 19 sí March 20 púpọ̀ ọ̀nà yín lọ́jọ́ tòní kẹ́ṣọ́ oúnjẹ tẹ bá mọ̀ pé kò bá yín lára mu ẹ má wulẹ̀ jẹ rárá tó ẹ lè fẹ́ ní bloating stomach lọ́jọ́ tòní ẹ lè fẹ́ ní nǹkan tó jọmọ́ indigestion lọ́jọ́ tòní inú rírun ẹ̀yin tẹ ní ọ̀sà tẹ́lẹ̀ ó ṣeé ṣe kí ó tún fẹ́ peléke díẹ̀ sí lọ́jọ́ tòní ẹ kí sara púpọ̀ lọ́jọ́ tòní ẹ tètè máa jẹun ṣùgbọ́n oúnjẹ yẹn má jẹ́ kó jẹ́ ètò máa pọ̀jù lẹ́ẹ̀kan náà ẹ jẹ́ ní ṣẹṣẹṣẹ ló ti dára jù ẹ má mú nǹkan tó jọmọ́ carbonated drink lọ́jọ́ tòní kó má bàa dákún yọ̀ tìyín lọ́jọ́ tòní kẹ́ kíyèsára aago 3 kù ìṣẹ́jú 15 ní òrùkànjọ́ sí aago 4 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ẹ̀yin tẹ́ ń wò mí ẹ má gbàgbé pé Ọlọ́run Olódùmarè nìkan lọ́ba tó ní ìmọ̀ jùlọ ẹ̀yin tẹ́ fẹ́ ṣèwádìí onírúurú láǹfààní àti kàn sí wa ní WhatsApp 09033897161 ire gbogbo ajẹ́ tiwa lónìí lọ́sẹ̀ yìí lóṣù yìí àti ní gbogbo ọjọ́ ayé wa láṣẹ Èdùmàrè ire o.